Make mut khaibo. Nsanai chuan khangse mai make mut suma. Jubilee gu make. Haichiujiu make mut khaibo tingga haise, pachang palingbo Jubilee haise, kachang siakbo Jubilee se aliu khuga padma padmaklo chiubo sidi aliu makum raleng mathao bamme. Mairamai gu Jubilee kadenbora, Jubilee wang kine, makum haise tingkum ringiu chiujiu Jubilee mirabo-e chiusai, mairamai ra nthaikum kumbo haise, makum, maksai nthaikum se aliu gu Jubilee de, chinda sai kadenjiu bambo sinde chiu kaden ralo sai, Israel maidungra, aki gu kaphung haise, da kamipuiniu lunglu lakjiu akinamainiu lukhai bam made. Siniu makumra kalan khalan mira de chiujiu kadih si kam masanbo-e. Wikhaopiu kareng se, da papui pamna piu sai mibo jeng gasiniu, panah maidung magenna thiujiu lungbo, chakhiu chalan habo jeng gasiniu aliuniu lu bamdibo se, nthainai ra aliuniu kaden rabo se, Jubilee kum wang kine, sijeng gasiniu, kareng se kam masan dok lujiu, pampao kina maleng kalan miraleng chiujiu kadenbo tingkum-e, 49 kum haise. Chiujiu kambo jeng gasiniu, Tingwang gu thoidam si dao-e. Chiusai pachang palingbo Jubilee, maksai pachang palingbo Khrista khenrang thiubo, maksai Jubilee gu khenrang thiubo se, dendelo sai, sum thiujiu nthainai chun di kane. Number 1 ga, Jubilee haise celebration of liberating poor and needy people chiujiu dinne. Haibo Jubilee haisira, kaleng lungsamai, khatdi paleng lungtang lulakmaidung haisitu pijiu khenrang thiukhaibo changi-e chiu-e. Sichiujiu, kaleng lungsamaidungniu panahpuitu huijiu bambo, panahpiudungtu huijiu bambo, dekamlo sai, kaleng lungwimai gu rakang apuk lujiu, wi ngamlakbo jeng gasiniu, panahpui palun kuibotu mintad mi, panahpiu akhang kuibo papumtanbo haisitu mai kaleng lungwimainiu mintad mi. Sibo haisitu huijiu, tingkum atai chakiu, panahpuitu huijiu, panahpiutu huijiu, pachun sajiu bambo se, celebration of reconciliation. Tingkum ringiu, Jubilee gu makemai gap thiu naise, kabang leng thiujiu Israel kadihga minkhaijiu bambo kikhun hinase, namaidungtu paky paky lam kalan khai milo chiubo tingga, tuhoira kaleng lungsamaidung haise, panahpui panahpiu pabang kalujiu wanglan tingga pachun wijiu mengjiu ndaojiu, celebration of reconciliation. Anah hamibo si daolande, anahpui tadmibo si daolande, anahpiu tadmibo si daolande chiujiu paliu chun wijiu, benguakjiu changibo-e. Haisi Jubilee de. Haisi the celebration of reconciliation chiujiu ku-e. Nthainai aliu Christian mai gu context ga, maksai Christian mai gu lunlung ga aliu phui sai, saokummai aliu rongga Rapiu Jesu Khrista jai haise nanuan khiu raleng lungkiu khai mibo-e chiujiu lukhai makmaidung, nuan bang thiujiu, Satan bang thiujiu lungjiu bammaidung, nthaikumjiu Jubilee gu make makhaibo wangase, Tingwang, I Satan bang thiulan lakge, I nuan bang thiulan lakge, Rapiu chiujiu malan wangbo tingmik haiside. Haisitu Jubilee chiujiu ku-e. Nthainai iniu dinkhai nibora, chabonmaidung, nuan gu kabang thiujiu bammai, puipiumai kadinpiu makjiu, napui napiu chun kam masa khaijiu, napui napiu mikdui kamkiu khaijiu, napui napiu gu rakang phunglujiu, maky dilam ariak kati ra sao thiujiu meng kati tad makbo, Shillong ga Delhi ga ariak kati sao thiujiu, puipiumai gu kareng gasuniu paibo, kasongdui gasuniu kiubo, skills chalan sijiu kam mahajiu, nuan bang thiujiu, party tadjiu, chalen len tadjiu, tiu maniu sa maniujiu tadjiu bammaidung haise, chamai ndejiu, nthainai men Jubilee ga, I maode, Rapiu khuga malan wangde I thainai, Jubilee haise celebration of reconciliation ne. Sijeng gasuniu nthainai apui apiu khaisiniu ronmaojiu tadmibo, atu rankhai piu Tingwang khugasiniu jengdiujiu tadmibo, nthainai i malan wanglan de chiujiu chamai dejiu lungli wanglan ralo. Sisi para thiu-e. Nthainai men liu kabui dejiu hi thiulo chiubo si para thiu makge. Nthainai men kabang dejiu kamshatlo chiubo si para thiu makge. Nthainai men liugu arrangement ga rakang lang dejiu tadlo chiubo si sisi para thiu makge. Chiudi nuan bang thiujiu ronmeng mimaidung lungchun, puipiumai gu lungchun kampangjiu, Tingwang lungchun, paringting naleng cross ga pikhai bibo Tingwang lungchun kamba khailujiu, nuan bang thiujiu jengdiujiu tadmi maidung malan wanglanbo siniu Tingwang lengna withu-e. Sisuang kuibo wadi hai, palamra Jubilee gu celebration haisira masanjiu si-e paniaga, it is a celebration of reconciliation. Kabang leng thiujiu mintad mibo nahpui nahpiudung haise, pabang phunglujiu, apui yo, apiu yo chiujiu naliuniu tingkum atai chakiu makse tingkum majiu khonjiu bamse nthainai kikhun lam malan wanglan de chiujiu chunwibo, debo nainiu, debo nai nsunniu singku piniu Jubilee gu make maralo chiubo khontung kingbo wan-e. Jubilee gu make khonse mut khaigap chiubo tingga se, kamidungtu panguan mariubojiu bambo tingga, pareng gasu lekhaibo kumjiu, brum chiu pamibo kumme. Sisitu khenrang thiubo, maibang thiulan tane, maiking ngamkamdi lunglan tane. I haise Khrista jai peng gasuniu khenrang thiulan de chiujiu lungwang lambo tingmik haisitu Jubilee chiujiu ku-e. Celebration of reconciliation. Chamai, para thiujiu aram chiucha maidung, naliu chamai dejiu, khatniu khattu lungsajiu lungwang lan ralo. Khatniu khattu kungjiu lungwang lan ralo. Maokhai mibo, mengkhai mibo, npekkhai mibo, nginthaokhai mibo se, kawi se thiuwang lan makge sai. Nthainai kabui wajiu pazai lungkiu khaibo, kabak wajiu pazai lungkiu khaibo niu, haisi pijiu mathup khailanbo si kamlu lakge. Chiudi Rapiu Jesu Khrista jai peng gasuniu pachang palingbo, Khrista ga aliu khenrang thiubo gu changi si changi sai, aliu maidung hina si wanglan lune. Sumboga, Jubilee haisi ndelo sai, it is a celebration of sanctification. Kamasanbo nai-e. Lodi kengkiu mine, chalarang, Levi kigu ariak 25 kigu chalarang 10 ga si haichiu dinne. And ye shall hallow the 50 years. Naliu se tingkum 50 haise kamasan rabo-e. Sanctification. Simakjiu chapter 27 gu 17, 18, 24 gadi kensai ngaone. Naliu disi kamasan mirabo-e. Chiuse, kadih kamasanbo chiubo si nde tulo. Aliu Liangmai gu kadih kamasanbo ra tamsinbo khai bamme, iniu phuibo tingga. Liangmaidung sanctification tingkum machangna kamme. Liang gu sanctification ra mengjiu malong kamasanbo kakheng thiujiu chara habo chiuma. Chara ra habi kengmi kengmi rabo-e sipseng-e. Chara si mengtu thiu leng madailo. Aliu na tingsa, nzeng lam, nzeng ra chiu bam makma. Danda ra nzeng ra bam chiu hanglam niu, wei! Tiajiu aliu di, wei! Tira, wei! Tira, wei! Khamanabi, khamanabi, wei! Akuan ngao de, wei! Siar, kilam sai bi ni ma pao ngam dao ja. Chara dara then mara-e. Khuliang kumbo ja. Chiuna, aliura singbang kum kamasan pon taibo, tatu kumbo kamasan, chagiu gi kumbo kamasan chiu-e. Chiu sina pira wasan mak bamnai iniu maningbra. Haiga Jubilee gu kamasanbo ra, dedu kamasan gasura, chapao chara kamasan diak, kamasan siak mibo. Jubilee wangtang makha nang apao rui ngam sa rui ngam. Chiu Jubilee wang tang masara, apao pilan raleng maning talo no. Masansia. Sijiu hollow, sijiu kamasanbo chiubo ja. Jubilee saira mai chapao phunglan jai tame. Chapao di khenglan jai tame. Si Jubilee masuangga kadih gu aram, ramrai bam tadi, kaphung gu ramrai bam tadi, pakhiangna si kamasansia, situ hollow, situ sanctification chiu kusuna. Kadih, mai gu di maji kamakbo, nchi nia sum chusan lubo. Halam tadui lu kam makni si mak bamne, chiudi taning lu kam mara sikum pad padbo ja. Jiu kaphung jon thiuboga, nchi nia sum kareng rengsan lubo. Sikum hina se kamasan dokbo. Situ sanctification chiu kusuna. Matai marajiu hui, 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 hui. Meng khuliang tu thun kum bam sara. Maki gap tara bai. Asan ga charap pi hane. Asan haga kha, haga kha paki bamme. Dekamlo sai nating se, nating nai di thiusabo-e. Khuidi pui se, pung da khualeng wangbo. Asiu simakbo-e se, kanmam, kamala, pase mangwa khang, chaket ga, khat chaket pret. Khat nia ga, khat na bina ga, makhui tu kum ram theng mara-e. Satan niu dum khui nai chambo-e. Mathenbi hubi, mathenbi hubi rabo. Nang thaikum kamsan ne di maning talo. Makum kamsan lam lo chiu rabo-e nara. Nang kamsan then bara pachunu be nara. Kalai lungsa maidungtu lungwi khaibo gu changi. Nthainai men gu changi saiga, kamipui nejiu, lakhpati thiu miralo. Magenna nejiu, school tad miralo chiubo si makum wi khailo. Kamipuidungniu palu ha mibo, Jubilee kamlu sai palu ha tantan. Jubilee kamlu se paky se tagai ke lung tantan bamsai, ramtu chamu Jubilee se kam maojiu di mane. Jubilee saiga, magenna dung school tad ta tantan. Ya, Jubilee wa, kabatu kam chariu-e. Kabuitu kam chariu-e. Pangwang khinlu juju. Ha, chami phone ha tang tang khalan chiusi kam chariu ju-e. Ini maning bara. Chiudi aliu gu Jubilee se, chamai khang dejiu pidu, chamai khang dejiu tu pijiu kalei lungwi khai milo chiubo se para thiu-e. Niaga, Jubilee haise celebration of reconciliation. Aliu spouse pek a, chamao a, pao pe maidung maksara, kihang kiriuga, maksara, kikhun ga, chuncham lulak bambo, ntao macham lulakbo, tan macham lulakbo, ndejiu ga ncham milo chiubo si para thiu-e. Sira makjiu, chabon maidung, maksai maipiu mana maidung, kating maidung, Tingwang gasuniu ronmengjiu tadmi mai, nuan bang thiujiu, nuan ten thiujiu, ronmengjiu tadmi maidung, chamai dejiu malan wanglo chiubo si para thiu-e. Nthainai men. I nuan lam bang thiulan lakne. I haise Tingwang gu lungsiat ga, Tingwang gu khenrang thiuboga, Tingwang gu kakungboga i lungne chiujiu wangbo, celebration of reconciliation. Singku piniu khenrang thiu mide chiubo gu make si mutkhaibo nai. Kamipui magenna dung, maksai kalei lungsamai gu tana maidung, maibang thiujiu tadmibo dungse, pagu takhao takhao phunglujiu, paky paky lam jonjiu pawang karen sune. Siga khatniu khattu kiaplujiu kapupjiu, o natu ngao tamibo pating ngaojiu mine. O nang tingkum atai changam kamjiu, nang tanpao wang kin ma, nang lakjiu mine chiujiu, khatniu khat gu mikdui nunjiu, khatniu khat ju ngaolanjiu chunwibo mathabo gu changi haise. Thainai, Tingwang khuga chamai dejiu malan wanglan ralo. Aliu kakiga, ginthao bambo aliu kakiga suimakbo si dejiu ga, aliu mathuk lan ralo chiubo si para thiu-e. Palamra Jubilee haise celebration of reconciliation ne. Sumga, Jubilee haise celebration of sanctification ne. Nakiu kaphung, Maksara chalu, maksai chapao, chiu maksai chaky, kareng, nlonlam, maksai singbang, dejiu kha kam masan milo. Nagu kamakbo maigu dungse, o iniu aleng luni jujiu, haisi chiu khoikhai mina da, siniu nthai mena haiga khoilan nalo, haiga katangse agu ronna-e, haisi nagu-e chiujiu. Maigu sut mibo, maigu mahin ga mibo, hai hinase kalanlanbo. Mai apao phungmainiu, apao rui ngamlak mi sai, nangniu phungmambo apao si kuakkhai mide no, apao ruilan raleng maning talo chiujiu kam masanbo tingkum-e chiubose, changi-e chiubose mai hina khuga dinkhai ni-e. Kingkhaimai, lukhaimai, mathiu riga Tingwang niu thoidam kadibo, Jubilee gu thoidam, tingkum 3 chiu kamlakbo thoidam si pikhaibo thiumilo. Thank you e. Thank you e, Dinpao. Haichiujiu Tingwang gu ladkeng gasu aliu mathiuniu le dinkhai kamibo kum, chiu kalummaidung khangniu din majaijiu, piujiu Jubilee gu thoidam haise kadaomai thiujiu lungraleng jeng gasu kamkhe chiubo sidi ntao khailane. Nkiujiu aliu gu Dinpao riga di, pagu ngangkam hinaga di Tingwang niu thoikhaibo thiumilo chiubo sidi ntao khai-e. Tuhoira sai, announcement, mai kummai maksai committee lamsu chacham pisikhai kamakbo bamsai, wanglujiu pikhaibo sui-e. Announcement dunjiu khatnia pisikhai ni-e. Haichiujiu thainai aliugu program ga timetable khai bamme. Chiujiu wang kabammai aliu mathiu di sibo gu timetable saisijiu aliu tadra matan khe chiujiu khengkhai-e. Nkiujiu, breakfast and tea break gu in charge, sigasu mess committee, sigasu steward, naliu haibo gu time si chalungsajiu timely follow kamkhai khelo, chiu-e sai aliu gu program hina si wi madiaojiu tadkiulo ne. Haisiniu naliutu chiu khengkhai lane. Sigasu niabo ganiu thainai program lungga aliu wang bammai ruangga, tingkai kali khaibo gasu, makdi katiu kasak kalibo gasu, saokummai, liu, wan thiubo paliu wan wi kamakbo pi kadaobo kumbo padle sai, aliu medical team bamme. Haichiujiu steward maidung kangga dinkhai sai, paliudi first aid facility ngaoluo ne, chiubo si dinsiu khai-e. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ programꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ, special invitees, ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯊꯣꯛꯂꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ, medical team ꯂꯩ, ꯑꯩꯈꯣꯏ steward ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ report ꯇꯧꯔꯗꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ medical first aid facility ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ announcement ꯄꯤꯔꯤ꯫ Sigasu maky khuan si din si mui makge, sigasu chiujiu din mui makge chiu dinkhai-e. Sigasu khatniu dinlan ni-e, aram haise aram tusa nam haise, mairam manam kumjiu network haise, mobile gu network se pawan masa pabam masa ngao makge, spot hina ngao makge, spot nai-e. Chiujiu tuhoira network gu communication gu haise tuhoi important thiu sang thiu pawan masang samai hina kanga. Sijeng gasu, saokum mainiu emergency call kamne saibo pabam pabam bamme, network kabam bam bam. Sisi aram maidung kanga maniulujiu, chiujiu phone emergency call ramai se kamkhai khailo chiubo di dinchiu khailane. Sigasu khatganiu mali maidung kyga, saokum maidung kyga, sangmai makdi dala saguangmai kengju bijiu chabam, tajirabo taji leng makdi chaphai leng, haichiujiu arrangement kamwak tang lulakbo bamme saibo, chaky paodung si mahin mima chalungsajiu aliugu steward maidung kangga report kamkhai khelo. Chiu-e sai aliugu lodging committee bamme, tuhoise arrangement kamkhai kabambo di bamme, haichiujiu suibo suibo leng lodging committee maidungniu di arrange kamkhaine chiubo se, aramga kabambo mali kikhun maidung tudi chiu pisi khai-e. Thank you e. Thank you e. Mai mathiuniu leng pisi khai ma kasabo, maksai mathiuniu leng kagengbo si tingkhaibo jeng gasu thank you e chiubo si paokhai lane. Tuhoira sai aliugu kahumbo wan si saokhai raleng jeng gasu kamsune. Tuhoi, hymn of praise, Christian madui lui 256 haise aliu mathiu su chaplujiu thiune. Thiulu tasai closing prayer. Parijiu nang chawang Pastor Telong Baptist Church paniu wanglujiu, mathiuniu malin thiujiu kakhengbo dam haise lukhaide. Sai Christian madui lui 256 hai ngaolu sai mai hinasu chaplujiu thiukhe. Aliu mai hina tao sinsai Tingwang khu kakhang ge, khoi miam khoi kok nan thajai haiga Isor tu prarthana taosi. Paken dijiu bambo, tingtheng jeng ringjiu bambo, Jehovah Tingwang. Nazan tu di